keklembomlo. High Court case dobom, case dobom ahut ke eviction ke un-e. Case aphan nelitum chedan dunbomlo. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council hailo pulote, hailo pulote, hai gate pen ke PGR VGR, PGR VGR ke eviction vekpo. Laso asai ke latum aphan ke, lapen rat aphan pamanghu nangji. Ke lapen nelitum Karbi Anglong atum si. Lasi lason kapamanghu atum inut banghini dokok tahai. Ete ur sila atum chinilo. Hemprek ke aphu ke bole lang kotha. Hemprek kenangji ke Karbi Anglong arat aphan. Hemprek kenangji ke Karbi akhei aphan. Hemprek kenangji ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arat aphan. Dima Hasao arat aphan. Hemprek amen pen Karbi anam si kachechok kachetheng, hem rit kachephi, apran kedam nang ta dolo. Singkiling pen chenglo, Rahul Singnar pen chenglo, Pon Rongpi pen, Dhiren Rongpi pen chenglo, Hemprek ajoine pensi laso pirthe pen dam nanglo. Karbi anam si kachechok kachetheng ada, hem rit chephi ada, choboi kun ada, chesorsa ada. Ani sida dak adhana kedo kopilo intention ke. Kapejunji aphan kali. PGR VGR eviction ji aphan kali. Dak ke Team Karbi Anglong go back.